Halo besti-besti, sekarang ini kita mau ke puncak, jadi kita harus bawa-bawa baju-baju yang kita pakai. Asli ya guys, kita bawa baju ini, terus apa lagi ya, bawa baju pendek lah. Nanti aja deh kita bawa baju ini. Terus bawa baju ini juga, soalnya bagus banget. Ini kita nggak pakai kerudung ya, mohon maaf. Kita pakai baju renang, baju kerja, terus baju ya biasa, baju kaos, baju yang baju yang rada pendekan 2 aja, soalnya kita Islam, mohon maaf. Kita bawa baju jaket-jaketan dan bawa baju ini lagi kaosan. Terus kita bawa adalah aku mau setting dulu, bye bye. Oke, sekarang ini aku mau pakai baju ini dan mau pakai kerudung warnanya hitam biar matching. Miau miau. Hah? Apa? 10.20 aku baru bangun tidur. Good morning. Mertua pasti di puncak.